Tutupis siya, no? Oo. Bid. Malikot talaga yan. Sa wakas, ihuli na. Nakaisa rin si Master. Beses na ako nakahuli. Babain mo, Master. Ayun, nalaglag nga lang. Malas naman. Pumasok. Masabutas. Ha? Wala na yan. Sayang. Oo. Hindi mo na makuha yan. Ayun na. Atake ni Master yan. Yan. Wala na, nasa tubig na yun. Mahirap na yan. Ay, lutang. Ayun o. Pagod. Banak! Ay buwa! Nasalba pa! Oy! Pagod eh. Shoutout kita, Master. Anong pangalan mo, Master? Yoko, Jmar. Master Jmar, nakadali din. Punit yung labi, oh. Dinedlip ba naman galing sa batuan eh. Nag-isang ko doon kung saan yung pinagatan si Kuya eh.